Kedamtang Jangmipo niphai 12 arni Diphu rongsopi along Janajati Faith and Culture atum pen kapaman pon Tribal Conference pu along alohi aman pen kepha pon Doctor Dinendra Barman pen mei along dhorom alam kaningje pon alam aphuthak KSA asong pen ning kangsamse chepaklang ponsi pinrem pon. Janajati Faith and Culture atum pen kapaman pon Tribal Conference pu along alohi kachopha pon Doctor Dinendra Barman pen kejai pon alamthe aphuthak KSA amaiphu Samson Teron pen niphai 13 arni Dongkamukam rongsopi angbong kedo Thong Nokbe akumlin along pherangke athengno along pen ning kangsamse alam chepaklang ponlo. Tangte kopi athe kedosi Janajati Faith and Culture pen labangso Tribal Conference kapaman pon along KSA asong pen ning kangsam ponpe alam kedolo. Non ilitum KSA amaiphu Samson Teron alamthe le arju pon sinang. Pini Diphu along Janajati Faith and Culture Protection Forum atum ahin pen Tribal Conference kepha pon pado. Halabangso along speaker pu amen pen kepha pon Doctor Gyanendra Barman, alangli Cotton University along inut professor. Si alangli atumi dak kevang abangke, nelitum ahin pen abangke kechengsi ako ke alangli inut thekser amonit kevang apot mesensi tribal amei along ningje kangji ma pusi nelitum matha. Seta atumi alangli kaningje kangpu abangke lake ningduk memelo lapen lake pinrem meme alamsi alangli ningje kangdet. Karbi Anglong ke kedamtang ajir dingklui pen aphi sitame ladak abangke pini an sitame dhorom alam pen lason kacharvo pu nelitum thekdun longle pinlang, ba phurkimo along sitame ave pinlang. Nangli Christian, nangli Honghari, nangli Hindu, nangli kopine kaprek kaprek aron kimi lahai alam pen kacharvo lapuson ave. Sitame patumi alangli isi alam kaningje kangthu abangke lapu helo, je aron barim pen kachi-otang atum aphan, atum abang anke latum ke Christian le punoi, Muslim le punoi, alanglitum ke ST kalilo pusi. Lasi dak kachini nangji abangke alangli inut professor set sitame alangli neli puye abangke knowledge abang ingdai ong la. Je ST kopi ahormu ma, halaso ahormu alangli chininedet bon pusi neli kamatha. Dhorom alam pen Karbi Anglong arlo kacharvo puke phurkimo along ta avelang. Tangte Doctor Dinendra Barman pen kaningje ponthu ke aron barim pen kachi-o atum anke ST kali pusi kaningje pon. Lasi nelitum KSA asong pen bangso alam aphuthak pinrem ponlo pusi pherangke athengno KSA amaiphu Samson Teron jai ponlo. Lapen Karbi akhei atum an labangso alam pen ilitum charvo inangne. Kai ateng, kai amang, kai ason le monsam pen donang pusi Karbi akhei do-an aphan KSA amaiphu Samson Teron pachini ponthu. Kejutsi kachiningri kangtung lahelo. Itum Karbi atum anke khei si kethe, dhorom le kethe kali apotsi Karbi akhei hijan mate inglong aso hijan angbong ilitum la dhorom alam pen chihon the nangne ba chiphuton nangne, lapen itum angbong pen kachelang irem lason klem nangne. Ha komane amonit nani pen vangsi pini tribal hijan nangpacharvoji asai along abangke ilitum kadokave sitame ano chedendun nangne. Lasi ilitum ke kai ason, kai ateng, kai amang ason ilitum ke ingsamjin pen, laso along ilitum confusion avepin pen, kamahu mangram avepin pen ilitum kai ason, Karbi akhei mate inglong aso akhei atum rengdok rengni pen kedover aphansi nelitum ahin pen message mate nelitum ahin pen sa birta pilo. Lasi kadokave arat atum aphan sitame pini komane komane dhorom alam pen nangpacharvo along ilitum abedun nangne pusi nelitum ahin pen chunri. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.